Arwiri ma gitio giki kia ubunge gicigo kia Maara onamo nimekinyitie kiri kamiti ya ithurano na mibaka nikenda gucokia maratathi mao. Arwiri ma gicigo gia Chuka Igamba Ng'ombe nimariritie utongoria uri na uthii na mbere na wicurite mirandi mwanya mwanya ya gukuria akari. Nimariritie antu nimathure mutongoria uria ukamaguna. Martin Mugambi enacio tariria kuma Tharaka Nithi. Muthenya wa umunthi kuri ntugu ya mwicho ya bara bakuromba giti kia bunge gucokia maratathi. Kurutha clearance kana gucokia maratathi butwiragwa, na niu ndari ndi independent candidate. Mubunge Kareke Mbiuki aratindikirua na acethi magana bari na nguo cia gucetha, karumbeta na ndiramu. Kareke akiugaga indi cirimbi ikuringwa kabarikane. Kuma riu officially twi in the campaign, ti campaign mood, tuko kiwanja. Na thaa ii tukaringa campaign like no any other, iria itaroneka guku. Unit to unit, guti ija no imwe tutigakinya Maara iji, tukiraga antu ba Maara naa twambiririe safari iji yetu, naa tukinyitie na naa tukwenda kubakinyia. Mbari iria ingi, mucia cha Gitonga Kaburu Bongo nwe arekinya kiri obici ino mbari cia Kiega Nguru. Riu ni kuthi mashinani ki wananchi, kwaria nabo, kubera riu igita riri ni igita ria gutumira bongo, batigatumire nda, guntu nindi mbeca ithiite kurutwa. Mbeca ijieja ni baria mbeca. Na iri ntugu ii ya kumenyithia akari na nkinya athingati mubunge wa Wakwira Maratati Bongo arethetera. Ni ntitikanitie na kerere na kugurira ndaka nchobi na nyamu kenda baringa kerere na barabarani. Ndienda kuthi kuu mashinani, nturani, nkiaragia na antu, nkibonagiria nikenda tuba convince. Mbari ya gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mucia chama cha Kirito na Mutwekere, bonthe barekinyia obicini cia kiama kia ABC tauni ya Chuka. Na slogan ya Mutwe Njagi ikiuga mantu ni kerekere. Tutigucenjia, na itiracenjia, na iticenjia. Kithomo na nkinya ciaca cia biama gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe irathukia kanya karia kanene. Mbasari itukwena through system, tukethirania aana mariitwa ma aana ba cukuru bonthe Chuka Igamba Ng'ombe, tugekira system-uni, na check igatu kunenkanagirwa through system. Uti muntu munene ati ontu e kiamene kina. Muntu i munene kulingana na wira uria aritirite antu, na buria antu bomoja, na buria antu bamwona. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.